sapuna pigatra alin-alin demogi becek be kecunduk malih sarang titiang Pak Yogi penyuluh bahasa Bali. Sani mangkin iring titiang alin-alin melajah sapunapi carane ngerereh unsur-unsur intrinsik sane wenten ring satwa Bali. Napi ki alit-alit boleh mirengang satwa Bali? Boleh mirengang anak satwa? Pasti ke boleh. Miring sedurung kekawitan ngerereh unsur-unsur intrinsik karya sastra utawi ring satwa ke lurus biar sayang bapak jadi ngecenin satwa sane memuda di blog pengangun bebek. Becek-becek pirengang satuan pemikiran tukan malih jebos unsur-unsur intrinsik sane kerah saking satwa sane memuda di blog pengangun bebek punika. Sampun saya ke mirengang lurus mirengang. Ada ketuturan satu pengangon bebek madan Panmeri mulai cemat pesan ngangon nang bebek nanging ada pisagane ane tuh sing demen lat iri teken Panmeri kene munyine kalau dia apa tuh Panmeri tih cemat nih ngangon nang memeri ngidang cu suge holi ngangon nang memeri doken gitu munyine nanging Panmeri mendep doken tuh sing ngeruang monyin pisagan sake wale lacur tuh sing tadi keliten liyo mamarini mati ke negeri kecerita anu kone buin akun satu berik tuh bengil ento jani kepiara ban Panmeri sesai bang ngamah dikeng gini abane kedelabahi masih lemah apa nak kone kedasan goban memerine bin abede memeri bengil ento cemat pesan teken Panmeri yening Panmeri nuncung alen nutuk tidur ini sambil ngangon-ngangongi liang kadane Panmeri ngelah ubuhan cemat bekegendok kecerita galahe sampun saja Panmeri lakar ngemang-ngemang memeri bengil ento nanging memeri bengil ento suara ado sengat paling Panmeri ngalehin kema mai tusing masih tepuke sakit neget Panmeri di tangan telabahi ngalehin ditu ada punya celagi di bedene ada batu gede kocak tunggu si ento tenget turpingnya sedap Panmeri bengong ajak tegu anak gede selem awaknya sitem tangannya mapulu peliat ni nulik tuh gigi ni rangap mencalik wah kesiapan Panmeri lagi melayip sakit walu pantas ni lemah tanpa bayu awaknya ngetor anaknya selem untuk makin Panmeri subuh sandi kawan kamu main apa ada saya Panmeri nyencu wani celapat tengah tepet sandi kawan lakar makai ajar Panmeri nyaude ijang ngali mamarin ijange suka sandi kawan kondan mulai ijang ngalah memari dua augun oh ketu nak mula saju tuni aduh memari main ngelangi nahin ketu cuma kangen cu pantosang dini lantas ikedes maseliap kedurin batu nih mare nih ngomongnya ikedes lembu ketu hilang takut nih Panmeri lantas ikedes lem ngabo mamari bulu nih halus awak nih kedas nyala tur jangi pesanmu nih takon ikedes lem Panmeri aneh mamari cai nih tidak
memerin icangi anak beri bengil. Win, ikade selamanya maka memeri ani lena dekel lantas. Win, ikade selamat takon. Puan meri, ane memerin cai ini, memerin nenek moko. Tidak, memerin icangi anak berik bengil. Berik bengil, nih waro jelem mengendah. Mau kejang orang hangat tidak. Yen gitu, cemak coba mau kejang memerin apa boleh. Aduh ampura, icang tusing bani, mama kejang tuh sing icang aninglah sekan memerin icang itu haukut sada berik tur bengil. Nih marah jatmu patah tumben kain bukan jatmu patah lu kepan mari. Aduh takut memari bengil itu anak kaya ning abu nyen kadang kaya nih pamari nebu igo deselem aning wasayang tuh masih aning. Nah dua aning pan merima pare solasani patut kaya nih lakar mau meribuin akun melahangnya ru apa nekang pengupa jiwa. Nah nih sobat jemak memari nih abu mulai. Iya, kalah nih pan meri lu sesayangnya memari panggil atuh marah gitu hilang ikede selam tur di Bandungnya ada memari buin akun pan meri ngadu raksuk semua lantas mulai berjalan ngabu memari danun dekat di jemahnya bahagia pesan kena nih pan meri sekali siratin detesan jiwani. Nah memari nih kepiara jangan pan meri mekeluk-keluk liu matala tur jani pan meri sugih uyak ngangonang mamari. Inggih pitekat satu puniki irage dados jatme patut melaksana sane becik dan dados iri dan dados lobe tur dan dados mentaluhnya utawi dan dados sombong sinah kepai cewara nugraha sane nekang bahagia. Nggih alit-alit sabun api satuan wau becik napitan. Nah makin sampun saya agak ke alit-alit mirengang unsur-unsur intrinsik ring sadua imblok pengangon bebek punika sekadi iwawu sampun ketelatarang unsur-unsur intrinsik satu inggih punika maka sami unsur-unsur sane wenten ri sajroning sadua sane wangun sadua bali punika wenten tema wenten tokoh wenten alur wenten insiden wenten latar. Nah makin latarang bapak dumun napi tema tokoh alur insiden miwah latar punika. Kepertama ngenin di tema inggih punika unteng pikayunan utawi ide pokok sani keterang oleh sangkawi utawi pengarang ri sajroning karya sastra. Ring satwa iblok pengangun bebek punika ngambil tema inggih punika teguh melaksanayang swadharma. Punika kecinayang saking tokoh utama pan meri sane dados pengaman bebek sane teguh melaksanayang keginanyane dados pengaman bebek nyantos nemu bahagia. Keping kalih alur utawi plot inggih punika pola pali pemargi satwa saking pengawit nyantos wenten wicara-wicara utawi konflik sane kejangkepin antuk menguntat carita. Paletan alur daging nyane paletan pamungkah utawi perkenalan kelanturang antuk paletan medal nyane bicara utawi tahap pemunculan konflik kelanturan oleh paletan nincap nyane bicara utawi tahapan peningkatan konflik kelanturang paletan kelima utawi tahapan puncak kelima kelanturang antuk paletan penyidap tahap penyelesaian. Sorohan alur kekepah dados 3 inggih punika alur maju wantah pemargin carita sane kekawitin saking pengawit pemungkah utawi paletan perkenalan kelanturang antuk medal nyane wicara utawi pemunculan konflik
kelanturang antuk nincapnya ni wicara utawi peningkatan konflik. Kelanturang antuk wicara utawi konflik liwah keuntatang antuk paletan pemuntah utawi tahap penyelesaian. Contohipun silih sinunggil carita sane tokohnya ni kecerita yang saking pengawit tembasnya ni nyantos sampun pun. Alur mundur utawi flashback inggih punika pemargin carita utawi palet-paletan carita antuk utamanya paletan pemargin pemuput konflik. Kelanturang katinutin sareng paletan-paletan sane tiosan sane nyetayang indik pemargi sane sampun memargi sane memarginin riyinan saking paletan pemargi pemuput konflik. Contohipun silih sinunggil tokoh sane keceritayang rikala masa yuwanane raris ring tengahing carita keceritayang mewali masa-masa sekantun alitnya. Keping 3 alur gabungan inggih punika tata cara edan ngenahang carita sane kekawitin saking wicara utawi kelima. Selanturnya ne kelanturang antuk paletan pemungkah utawi tahap perkenalan. Tur kauntatin antuk pemargi pemuput wicara utawi penyelesaian konflik. Contohipun silih sinunggil tokoh sane keceritayang masa-masa yuwanane utawi carita kekawitin antuk paletan pemargi pemuput carita utawi tahap penyelesaian konflik. Kelanturang ke paletan pemungkah utawi tahap perkenalan. Nah, menawi ini alur ring satwa ni punika. Patut alur ring satwa iblok pengangun bebek punika nganggen alur maju. Boya je flashback, boya je campuran. Punika nganggen alur maju. Inggih kelanturang antuk tokoh. Tokoh inggih punika manusia utawi ibu buron sane pinaka pregina sane keceritayang risejroning karya sastra oleh sang kawi. Risejroning tokoh punika dados kepah dados papa. Inggih punika tokoh protagonis sane ketah kebaos tokoh utama utawi tokoh sane becik. Ping kalih tokoh antagonis inggih punika tokoh sane maparileksan kaon utawi tokoh sane medungkasan sareng tokoh utama. Keping 3 tokoh tritagonis inggih punika tokoh sane mekanthi sareng tokoh utama. Asal punika taler tokoh sane stisiosa. Keping 4 tokoh pembantu inggih punika tokoh sane ngwantu pemargin carita. Tokoh ring satwa blok pengangun bebek punika wenten ketiga. Kepertama wenten tokoh protagonis utawi tokoh utamanya ini inggih punika Panmeri. Kalih wenten tokoh antagonis ne inggih punika I Gede Slem. Kelanturang tokoh pembantu inggih punika Pisagane Panmeri. Inggih alit-alit mangkin lanturang bapak antuk insiden. Napi nika insiden? Insiden inggih punika wicara-wicara sane membuat sane merupa konflik ring pemargin karya sastra sane keceritayang oleh sang kawi. Insiden ring satu iblok pengangun bebek punika dan ketiga. Kepertama konflik ritat kala memerine Panmeri mati. Keping kalih rikala konflik Pisagane Panmeri nuturang pekaryane Panmeri. Panmeri tuturanga ngidangke sugih kuliah ngubuh utawi nguangonang memeni. Insiden keping 3 inggih punika konflik ritat kala memerine Panmeri ilang keengkebang oleh I Gede Slem. Kelanturang mangkin napi latar punika. Latar inggih punika genah utawi galah pemargin edan carita sane keceritayang risejroning karya sastra. Ring satwa iblok pengangun bebek wenten kalih latar. Wenten latar genah, wenten latar galah. Ini genah punika wenten ring carik, wenten ring tukang, batu gede sane wenten ring beten punyan celagini. Indek waktu utawi galah punika anggen galah semengang lan galah sandi alit.
inggih alit-alit sapunapi sampun kita tas uning ning rerah unsur-unsur intrinsik ring satwa Bali. Dumugi sareng sami tatas uning nggih. Riantukan malih bos, alit-alit lurus rerah unsur-unsur intrinsik sane wenten ring satwa sanetyosan. Dumugi nenten wenten kapiyambang, dumugi alit-alit nemunin cawisan sadudut inggih. Puan bahasa punika sani bersida aturan titiang ring pembelajaran rahinani mangkin dumugi wenten pikenohnyane nenten lali titiang melungsur gengrena penganggur maka wesanani ngatur puputan titiang untuk parama santi om santi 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 om.